Bikin perahu mainan pakai baterai? Ah, udah biasa. Gimana kalau kita bikin yang bertenaga matahari? Cuma modal stik es krim, lamp, dinamo kecil, sama kreativitas. Kamu udah bisa bikin lambung perahu yang estetik beserta kincir penggeraknya. Biar ramah lingkungan, kita pasang panel surya mini di atasnya. Jangan lupa tambahkan styrofoam di bagian bawah biar perahu kamu anti tenggelam. Bantu channel ini makin kreatif yuk. Coba komen dari skala 1-10. Berapa keren perahu ini? Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe kalau kamu pengen lihat eksperimen seru berikutnya. Begitu ditaruh di air bawah terik matahari, perahunya langsung jalan otomatis. Mainan edukatif yang hemat energi banget. Keren, kan?